Leul și șoarecele. Într-o zi, un leu dormea liniștit sub un copac. Un șoricel se urcă pe spinarea lui. Leul se trezi și îl prinse pentru a-l mânca. Șoricelul îl rugă pe leu să-l lase liber. Leul l-a eliberat pentru că șoricelul i-ar fi făcut o favoare. După un timp, leul, mergând la vânătoare, căzu în capcana vânătorilor. Șoricelul vroia să-l elibereze pe leu și începu să roadă coarda. Cu dinții lui puternici, șoricelul reuși în sfârșit să rupă funie. După ce a fost eliberat de șoricel, leul mulțumi șoricelului și din ziua aceea au rămas prieteni nedespărțiți. Prietenii mici pot fi prieteni foarte buni. الأسد والفأر. في أحد الأيام كان الأسد ينام بسلام تحت شجرة، فصعد فأر على ظهره. استيقظ الأسد فأمسك به كي يأكله، فتوسل الفأر للأسد للسماح له بالرحيل، ثم أطلق الأسد سراحه لأن الفأر وعده أن يرد له الجميل. بعد حين من الزمن كان الأسد ذاهبا ليصطاد، لكنه وقع في فخ الصيادين. في نفس الوقت أراد الفأر أن يحرر الأسد، فبدأ يقرض الحبل. استطاع الفأر بأسنانه القوية من تقطيع الحبل، بعد أن تم إطلاق سراحه. شكر الأسد الفأر، وبعدها أصبحوا أصدقاء لا ينفصلون. الأصدقاء وإن كانوا صغار في بعض الأحيان يمكن أن يصبحوا كبارا. Luani dhe Mio. Një ditë një Luan po flinte i qetë në një pemë. Një mi hypi mbi shpinën e tij. Luani u zgjua dhe e kapi për ta ngrënë. Mio ju lut që ta lëshonte të ikte. Luani e liroi sepse Mio i tha që do t'ja kthente favorin. Pas disa kohësh, Luani po shkonte për gjah dhe përfundoi në kurthën e gjuetarëve. Miu donte të lironte Luanin. Me dhëmbët e ti të vegjel dhe një dhe të fort, Miu i adel të coptoj litarin. Luani pasi u lirua falenderoj Miun dhe nga ajo dit u bën shok të ngusht.
狮子和老鼠。很久很久以前，一只狮子在一棵树之下睡觉，一只老鼠跳在它脊背上。狮子信了，把老鼠抓起来了，它真想吃老鼠。老鼠求狮子解放它，狮子解放了老鼠，因为老鼠答应它未来会给狮子提供帮忙。过了一段时间，一天狮子去了打猎，那时候狮子被猎手抓到，猎手把它放在一个圈套里。老鼠想解放狮子，因此它就开始啃啃圈套的身子。用他自己的尖利的牙齿，老鼠终于打断了圈套的绳子。狮子被解放了之后，对老鼠表示了很大的感谢。从那天以后，狮子和老鼠变成了很好的朋友。小小的朋友也可以变成很大的朋友。The Lion and the Mouse. One day, a lion was sleeping quietly under a tree. A mouse climbed on his back. The lion woke up and grab him in order to eat him. The little mouse prayed him to let him go. The lion made him free because the mouse told him that he would never return the favor. After a while, the lion was hunting and he ended up in a trap made by the hunters. The little mouse wanted to make the lion free and started to nibble at the rope. With his strong teeth, at the end, the mouse was able to break the rope. After he was free, the lion thanked the mouse, and from that day, they became inseparable friends. Little friends can be big friends. Allora, sugli oi e su doppi. Uadiri sugli oi, dromia da tranquillo, asuta matta. U doppi geddu, e desti aziau in saschia. E sugli oi si indescidau, e di dappi gabu si duvò di papai. Su doppi, a pregau sugli oi, de du lassai andai. E sugli oi da lassau libero. Potta che su doppi geddu, di annau, che ad essi ricambiau su vavori. Dopo vago de tempus, su lioi andata a cassa e finì in sa trappola de scassadorisi. Su doppigeddu dovia liberai e su lioi ha cominciau a segai sa corda. Cui denti geddus robustus su dopo geddu est ranescio infine ad usegai sa gorda.
e sul lion, dopo che è stato liberato, ha ringraziato su doppigeddu e devo dire che è diventato amico inseparabile. E i ticchetti amigos possono essere grandi amici. No giorno, o lion rurmeva sott'abbiante. O sorge, sa jette ancora paschie. O lion si scedai, la ferrai e suo voleva magna. O sorge, pregò, o lion, lasciami sta. E o lion, o vigliai, e o lasciai sta. E ricetta che l'avrebbe ricambiato un favore. Proprio non voglio dire un bollione, se viene a caccia e gli sta fornendo troppo il ricacciatore. O Topolino voleva liberare il leone e ha cominciato a rosicchiare tutta la corda. Con i suoi grandi denti, o Topolino riuscì a rompere la corda. O Leone, roba che è stata liberata, ringraziai o Topolino e New York a diventare un compagno inseparabile. E il piccolo compagno possa essere grande compagno. U leo e uratu. In giorno il leo udrumiva tranquillo su tanerbo. In ratein le montò in cima da soscaina. U leo u se disvegiò e la brancò per mangiolo. U ratei la pregò u leo id la sol undò. U leo u la liberò perché u ratei Ugavaiva dito che Ugavessa ricambiò e i piasai. Dopo in poi tempo, Uleo ustova andando a caccia e le finiu in tatrapula di cacciadui. Uratei uvraiva liberò, Uleo, e l'agminso argiò a corda. In cui so robusti denteini, Uratei le riusciu all'ultimo a tagliò a corda. Uleo, dopo che l'estato liberò, la ringraziò Uratei e da quel giorno i so ognui amisi per la pelle. Murole, i amisi cineini e più a esse grandi amisi. Il leone e il topo. Un giorno un leone dormiva tranquillo sotto un albero. Un topolino salì sulla sua schiena. Il leone si svegliò e lo afferrò per mangiarlo. Il topolino pregò il leone di lasciarlo andare. Il leone lo liberò perché il topolino gli aveva detto che gli avrebbe ricambiato il favore. Dopo un po' di tempo, il leone stava andando a caccia e finì nella trappola dei cacciatori. Il topolino voleva liberare il leone e iniziò a rosicchiare la corda. Con i suoi robusti dentini, il topolino riuscì infine a spezzare la corda. Il leone, dopo essere stato liberato, ringraziò il topolino e da quel giorno diventarono amici inseparabili. I piccoli amici possono essere grandi amici.